Maduang 68. Sansai den Malang den Rumpuik saruik panjanglah baak panek pandan Maladuang kan sakit iduik sananglah baak panek badan manangguangkan ondeh dakan duang oi. Situ jua bandanyo dalam bakambui pinang mudonyo bamulo kasiah mandalam digayong sudut matonyo. Sansai den Malang den oilah masak nasi rangkapau cuba dak jo gulai tunjang tadanga udah main bawoi adik lakih lah pulang ampe puluh datang. Sansai den lenyai den yo sinangi lawak rang tiku dia tua jo daun pandan menangih tagak di pintu malapeh udah bajalan yo karanta urang cari 61 usah sana ragukan coretlah di kartu ondehlah tuan oi. Lita den Malang den oi Samsudin Jo Burhanuddin salah pihak sakat tiduran salah panduo bapilin adu 88 ondehlah tuan oi. Kanduang den sansai den oi babui adia babuai babui pici angkan mato kok dapet kato sasuai baris wak jalan baduo ondeh dakan duang oi. Cari 22 kini angkonan tibo jan lengah manjago ondeh dia kan duang oi. Sansai den Malang den oi kaladang batanam padi ditanam anak bintuangan lah Malang nasib si jo kita tagak tiang gantuangan sabar